kasulti Kol, salamat po yung mga hatag sa akong birthday. Inamang ko Sige salamat. dayon kay nag-wait ka to si Kulkul nimo. Sulti ba? Ay wala. Ay wala ha. Saman sila. Salamat to Kol. Salamat, Kol. Tungod ipalitan ko ni mo kay pa-birthday ko. Sulti na kayo. Kaya may kasulti be. Oh, sige. Nako, Nako, coming pa ako ang kuan ko, akong bisita. Sige na dayon mo eh. Kol, mo rin ako busita. Ha? Kasi may masulti kang Kulkul, gipaitan be kang cake ni Kulkul. Be. It's me. Oy, thank you. Sulti dayon. Nasalamat Kol. Salamat. Salamat. Thank you ta daw uy. Uy. Na. Kol, salamat Kol. Cake. Uksa ka ng spaghetti. Salamat. Sige na mo eh. Kay malupat na ni mo eh. Sulti dayon mo eh. Ha? Ano man di man Dayan, ka. dayan, di Palitan malupat ba na. ang cake ni Kulkul? Ina, thank you Dayan. Thank you Kulkul. You were Kol. Oh, Mora. Oh. Nako. Sa cake o sa pagkaon. Sige, bye-bye Kulkul be na. Bye-bye Kulkul. Bye-bye, Kol Kol. Be, bye-bye. Bye-bye mo Kulkul be. Bye-bye Kulkul. Bye-bye, Kol Kol. Salamat. Ay na bebe, bye-bye Papo. You look at the cam. Lin. Na bye-bye Salamat po. Papo. Salamat po. Man na, bye-bye na. Bye-bye Papo. Oh, playing kiss Papo. Okay, thank